Yesu yebazibwe. Twebaza Mukama kubanga atwadde Kisolwa Bridge Family okubanga ejja mu Jinja. Kati naffe Abasoga twebaza Mukama kubanga bridge eze mu Jinja mu Busoga. Kati tuleese, balese, balese akantu kano okubeera nga balese ekintu kino okuba nga batusomesaaku muli muti amazima mu kwagala, amazima mu kwenda, amazima mu kwenda. Wano batulaga nti waliwo wano waliwo ka cross kano akalaga kati, ekiraga nti wano tuba twaba nga tuli bafu nga tuli bafu mu Katonda. Nono omuntu ng'okayikuba nga oikiriza Yesu Kristo mu bulamu bwo, nga iwe oli awo be ng'oli mufu, wafa mu ndikiriza, wafa mu buli kimu, nga n'ebyensi ononanana byakutwalira ebiseera. Kati wano wano aka cross kano we kali nti oba wafa muki mu Katonda, nga mudamu wozira muki Katonda. Kano era cross ano twagana wa Abaruumi 3 23, Petero Petero ekisooka 5:8, Abaruumi 6 23. Wano oba wafa. Kati niwe obanga oyikwenda ogezaako oti oba kanje wano tikisoboka. Ne kano akantu kano k'oli kubona ka barrier kano akaliwo kano kakuziyiza okuba nga obaako nikyokola. Wenda okwikiza Yesu Kristo kakuziza ati mmoja yokola kiye. Abalokole balimba, abalokole bazira mazima, abalokole bali bati, eyo ni bari yebaawo ebyekika, amalogo agaki. Kano n'akantu kano k'olibona kano kakuziyiza okuba nga ojja mu maiso ga Katonda. Aye wano omala, wano wamala wawaguza akuba oti kankole ki, kampaguze, wawaguza. Wano ojja ku Yokaana 6 44, 44. Wano ni, wano n'omuntu, wano ni Katonda, ni Yesu Kristo, wano ni ife ife abantu. Mu Mako kisooka 15 tulina Bayibuli eka nti yawayo omwana eyo yakola kyatufiira. Kati wano oba otandise ku step, otandise eidaala ery'okujja mu ki, okuyida ku musalaba guno. Tubona no waliwo omusalaba guno muli gubona, no neidaala ly'otambulako okuva ng'otambulira okuva wano ng'owanguyira ebino ebikuziyiza, watambula weda watuuka wano. Awo oba owanguyira ebikuziyiza okutukola ki, okuyida wano, okuyida wano wabiwangula. Kati awo kyakwetagisa okwesitula omusalaba ogw'okwikiriza Yesu Kristo, n'ogw'omusalaba gwalekera byonna, waleka embeera n'embi, wasitula omusalaba gwo waikiriza Yesu Kristo ng'obulamu bwo. Ni wano wano kwobona kasalaba kano, omusalaba gwa Katonda wasitula. Okusa omusalaba gwa Katonda niki? Okwetwika emigugu gyonna yonna yonna yonna. Wakooti nze kambi wani Yesu Kristo wabimuwa, wabanga okola ki? Wesitula omusalaba, waikiriza Yesu Kristo ng'omulokozi wo. Waikiriza Yesu Kristo ng'omulokozi wo, oba oli muki? Ofuuse mwana wa Katonda. Wano Yokaana ekisooka ibiri, wano ibiri, wano waikiriza omwana, waikiriza Yesu Kristo ng'obuusa n'omusalaba, waikiriza Yesu Kristo n'abalokole bagana ng'atambula mu ngeri yaikiriza Yesu Kristo, ndiyo muno okubona ng'alina okwikiriza alina kinga abo yo ni woba otuse ku level eyindi ate muki mu Katonda. Aye ni woba olokweika otya aye nga toli mu misina, bano abamisi abasaya abatambula nga babulira enjiri nga waikiriza Yesu Kristo aye nga toli mubuulizi wa njiri, oba oviireku, oba olina okuva ku idaali n'erisooka era ku idaali naye akantu kano koikubona, ono omuntu gw'oikubona ono ati, awo oba otuse ku level ey'okuba Omukristaayo omwiduvu, Omukristaayo atuukirira azira ku nti oba muno kiki buli woba Omukristaayo nga tobulira njiri, woba toli Mukristaayo. Omukristaayo nene alina kubulira ki n'enjiri, n'ono gw'obona nti asitula omusalaba, asitula omusalaba ate yamala yeewaayo okuweereza ki, okuweereza Katonda. N'ono Omukristaayo gw'obona wano nti abaikiriza ki, abaikiriza Katonda, era abo bonna nti asitula omusalaba ali kubulira enjiri, alikola buli kimu. Awo gwe beeta Omukristaayo abulira ki ekigambo kya Katonda. Ono mu luzungu tumweta omumissionary, omuntu ababuulira enjiri. Okubuulira enjiri twetagisa kutambula mulyango ku mulyango. Osobola okubuulira enjiri wabulira neighbor wo, wabulira mukwano gwo, wabulira mukwano gwo, wabulira omukanisa, wabulira abantu abaki ab'endawulo. Wano gwe beeta abaki abamissionary, omubuulizi w'enjiri. Kati wabona wate tulinga kana kasaba kati, ono yaba ayenda bintu bya mangu mangu, tenda bya kwetoloola, ye bya mangu mangu mangu. Nakani abalokole muli mu ssente kante okyaki ate ansaide kubula buli enjiri. Wano ni bano bano wo bono omusagano bano abenda ebyama wana pasa bawulira abafera abaide okutaba mu churches ni bano babuka bubuke kuba ategenti nti obulokole buli mu ssente de atawo ki omunakani atewo ssente afune mu ssente. Bano nabaki bano bo bona ababitieni bati, Kati wano wo wansi ono ni bano ni bana bano bobona nga bo balina kigendwa kyeibwe, yaida just kunumirwa kinumiwo. Mulamu azirawo ati, aye nga womubona aba ali committed, yewaayo, mumalirivu muki wano nobona bwobona oti. So kati kikyengezaako bakuba baganda bange munsi yonona bonabona nti banange tube abamalirivu, tutambule okuva ku step esooka waguza ove mu mbeera gy'olimu, ositule omusalaba gwo, oyikirize Yesu Kristo omwana, otambule obulire enjiri. Okuba omulokole nga tobulira njiri kiki ekirungi ino? Kirungi ino omuntu aba nga mulokole yabuulira enjiri, watambula amanga wabulira enjiri mu baneiba, wonoona watambula wabulira enjiri, kuba Yesu Kristo atwegesa okuba abayigiriza abatambula nga babuulira enjiri ye, ogaziya obwakabaka bwe. Esa jatuka nti Mukama waffe Yesu Kristo alijja kwida nga ikunoonia abo abakolaki, abaabulira enjiri, ajja kubuza ebibala onaabiraga ki. Kekaseera muganda wange, mwaninaze, golokoka wibuulira enjiri ya Katonda. Obuseera ekinatuuka bajja kubuuza nti obunankani bwe buliwa, na ensigo yo diriwa, babba nga ali kubuuza onaalagayo ki. Kekaseera tugolokoke tubulire enjiri, tube nga bana bamaki abamissionary. Omuntu gwanayese nti omubuulizi fanfanfana, Katonda atwesa okubulira enjiri n'okumusinza n'okumuweereza. Mukama nsaba abawe omukisa ku lw'obubaka obwo. Bye bye.